Peb Hmoob Kav Meej txwv tsis pub nej siv lub suab ntawm txoj yam suab kuj keeb lawm. Yog tias nej Hmoob state thiab Hmoob anti-communist yuav siv kom nej muab nej suab, txhob siv peb Hmoob Kav Meej lub suab ntxiv lawm. Ntawm cov ntsiab lus peb tsis txwv, nej yuav ua li cas los tau. Nej yuav tau nrhiav suab los siv rau cov ntsiab lus. Peb tsuas txwv lub suab thiab cov suab paj nruag xwb. Txij hnub no mus tom ntej, nej yuav siv tsis tau Hmoob Kav Meej lub suab mus ntxiv lawm. Yog leej twg yuam cai, peb Hmoob Kav Meej yuav taug qab kom txhob tu siab. Nej yuav tau ceeb koob xeej. Thaum lub 10 hli zwj thaj 5 rau 2021, Keeb Thawj tau los hais tias Yaj Los Cheem, Npuag Yaj thiab Muas Ntaub lawv ua lawv ib pab lawm, lawv tsis yog Hmoob teb chaws pab pawg, tsis yog Hmoob State Anti-Communist pab pawg, thiab tsis yog Hmoob State Development of Southeast Asia pab pawg lawm. Yog li ntawd, txij li thaum lub 10 hli zwj thaj 14 2021, Npuag Yaj, Yaj Los Cheem thiab Muas Ntaub lawv tau sib tham kom peb siv lub npe Hmoob Kav Meej tom qab yim hnub ntawd los lawm. Peb Hmoob Kav Meej tshaj rau tsoom Hmoob txhua tus txhua pab pawg paub li hais los saum no, txwv tsis pub leej twg muab lub npe Hmoob Kav Meej mus siv yam tsis raug chua. Yog leej twg tseem muab coj mus siv raws nraim li peb lub npe Hmoob Kav Meej yam tsis tau kev tso cai los ntawm peb pab pawg Hmoob Kav Meej yuav raug teeb meem, vim Keeb Thawj tsis pub peb siv cov npe li tau hais los saum toj no lawm. Yog li peb thiaj tau siv lub npe Hmoob Kav Meej txij thaum ntawd los lawm.